allora tu dormi vicino al cuscino di viola di quando era piccola mi raccomando rilassati e non pensare a domani ok che noi i botti non te li facciamo sentire ti mettiamo la musica rilassante così non senti i botti degli scemi che fanno botti e petardi va bene amore mio buona nanna e riposati ma tanto a domani ciao amore io via vogliamo augurarvi a tutti buon anno ciao buon anno a tutti ciao buongiorno principessa ormai si è diventata chissatudì ormai basta buongiorno pg pensa del mio cuore buongiorno buongiorno